Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man kam kekelengen kami si enggo erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas bena kebaktinta nari, dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sinen momo kerna wari Minggunta tanggal 14 Februari 2021, labo kari kerina ioge kami. Sada, kerna laporan ibadah Minggu tanggal 7 Februari banci ioge kari kita si enggo ndatken momo kertas momonta. Dua, perpulungen jabu-jabu enda enggo ilakoken pitu PJJ, janah banci sioge kerna kerehen si pulung bage pe kerna kolektenta. Si peteluken kerna berita Moria, PA Moria, enda pe enggo ilakoken pitu sektorta, enda pe banci sinen i bas kertas momonta. Empat, kerna persembahen. Enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata arah senina turangta, sada kalak emkap keluarga Bapak Yoanoel Benedikto Tarigan, PJJ Semirna. Sen buena 500.000 erkiteken keluarga lit i bas sehat-sehat, tetap ibereken Dibata rejeki arah pendahin. Persembahen enda guna perluasen tapak gereja 500.000. B, enggo ialoken persembahen bagen perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas tanggal 7 Februari arah senina turangta enda lit teremna enem kalak, banci sinen bas kertas momonta. Lima, bahan ogen renungen keluarga, enda pe enggo mulai wari Senin seh wari Sabtu, enggo tersurat i bas kertas momonta. Enem, bahan kebaktin minggu tanggal 21 Februari 2021, enda pe enggo tersurat i bas momonta. Lanjutken, momo kerna pengakun iman. I bas ngelitken sumber dana guna mbayar utang terkait perluasen tapak gereja, pesikap ruang sermon gedung si mbaru, nukur genset, inventaris gereja ras kegiatan diakoni i bas tahun 2021, alu mbuena, sada, mbayar utang perluasen tapak gereja, dua, pesikap ruang sermon gedung si mbaru, telu, nukur genset ras inventaris gereja, empat, kegiatan diakoni tahun 2021, enda totalna lit 485 juta rupiah. Program runggun gereja tahun 2021 guna ngelitken dana enda melalui pengakun iman arah perpulungen iarapken gelah iakuken lebe jumlahna i bas bulan Februari 2021, ras ibenaken icicil mulai bulan Februari 2021, banci icicil piga-piga kali seh bulan Desember 2021. Momo pasu-pasu tumbuk. I bas wari Kamis, tanggal 25 Februari, pukul 15 WIB, i GBKP Runggun Simpang Marindal, ilakoken me kebaktin pemasu-masun man senina dingen turangta, Brahma Putra Brahmana, anggota GBKP Runggun Rumah Kabanjahe, Klasis Kabanjahe, anak ipupus Ersada Brahmana ras Elita beru Sebayang, ras Harni Natalia beru Pinem, anggotanta, anak ipupus Pertua Gagarin Pinem ras Dinawati beru Tarigan. Kerna berita diakoni, berita sakit. Sada, Nande Evan Pandia, Semirna, i rumah. Dua, Heski Pandia, Semirna, irawat i rumah. Telu, Tigan Samuel, PJJ Pergamon, irawat i rumah. Empat, Nande Seriahna Kaban, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Lima, Bapa Xavier Sianturi, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Enem, Bapak Lita Ginting, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Pitu, Bapa Kesia Ginting, Tiatira, irawat i rumah. Waluh, Nande Kesia Ginting, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Siwah, Bapak Nugraha Sialagan, PJJ Sardis, irawat i rumah. 10, Bram Sialagan, PJJ Sardis, irawat i rumah. 11, Bapak Timoti Sialagan, PJJ Piladelpia, irawat i rumah. Sibaba i bas pertoton gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan bage pe pedas sehat. Kolekte ekstra. Sekali enda iban kolekte ekstra guna nampati pelayanan panditanta minggu si reh guna kas PI. Kerna jemaatta si berulang tahun, perpulungen si berulang tahun i bas tanggal 8 Februari seh 14 Februari, enda lit enem kalak, banci sioge i bas kertas mumunta. Kerna perpulungen si berulang tahun perjabun i bas tanggal 8 Februari seh 14 Februari, e pe lit enem keluarga, banci sinan i bas kertas mumunta. Kerna laporen keuangan runggunta, enda banci sioge ras-ras. Enda mumu sekali enda i bas wari Minggu enda. Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda guna mpegegehi kinitekenta man baNa. Ia ngasup nampati kita i bas ngalaken perbeben geluhta. Arah kebaktin enda iajuk kita gelah ijadiken Dibata jadi lingling kecion i bas geluhta, anem gia melala perbeben si nderpa geluhta, la mbera-mbera kinitekenta ernalem man baNa. Asa bancina tedis kita kerina. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 298 ayat 1 ras 2. Ncincar matawari enggo kap nerangi kerina negeri. Jumanta pe sabah rangen si merata mehuli teridah. Terang ersinalsal kerina merandal tangkas kuidah Bapa si ni Surga, Bapa si erkuasa, Ia kusembah. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi sekawalta, i bas ngalaken perbeben. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo ncidahken kekelengenNa man manusia, i bas mereken diriNa guna nebusi dosa manusia, si erbanca kita erpengarapen i bas ngalaken si la bagi ukur. I bas gelar Kesah Si Badia, si ibereken Dibata nemani kita, i bas kerina geluhta, si erbahan kita megegeh ngalaken perbeben geluh. Mejuah-juah man banta, o kam kekelengen ni Dibata si reh ndahi Dibata, janah si erpengarapen man baNa. Pujilah Tuhan i bas ingan enda, damailah sikerajangenta, kita si ngendeken pengataken bujurta, janah si nggejapken Dibata jadi ingan cicio i bas kegeluhenta. Amin. Dibata kap keselamatenku, man baNa aku ernalem. E maka la aku mbiar, Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku, Ia kap keselamatenku. Mari radu ras kita muji Tuhan alu rende ibabai song leader ras musik. Teguh aku, o Tuhanku, i bas dalan mesera. La lit ngasup ras gegehku, ndai min tandu neguhsa. Roti Surga, roti Surga, tetap reken man bangku. Tetap reken man bangku. Lau si nggeluh bere min gelah maka aku megegeh. Takai jadi bas geluhku, Kamlah arah lebengku. O Tuhanku, o Tuhanku, Kam me kap sekawalku. Kam me kap sekawalku. Nina pemasmur, Dibata kap kecion dingen gegehta. Lalap Ia sikap nampati katawari kita i bas kesusahen. E maka la kita gentar, aminna pe doni mundu-undu, janah deleng-deleng gedap ku teruh lawit. Amin pe lawit ergelumbang dingen rugup-ugup, deleng-deleng pe gemetar itendengna. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu si engkelini aku. Ia ngenca si kawali aku dingen ngkelingi aku. Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. Ia kap Dibata si engkelini dingen mereken kemulian bangku. Dibata kap gegehku dingen kecionku. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu si engkelini aku. Bagi Tuhan megiken penerkuh bangsa Israel i bas perbudaken Mesir, janah ipulahina i je nari. Bage pe penerkuh bangsa e isalihkenna jadi ende-enden meriah ukur. Bagi Dibata megiken pertoton Daud sanga ia iayak-ayak Saul guna ikernepken. Janah Dibata nelamatkenca ras nangkuhken Daud jadi raja gancih Saul. Bagi Tuhan megiken pertoton Hanna, diberu si la mupus, janah arah pertotonna e Dibata mereken Samuel, imam si mbelin tubuh arah bertinna. Bage me Dibata ngangkai kuga perbeben geluhta janah Dibata mereken dalan. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu si engkelini aku. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, alu rende arah kitab ende-endenta ibabai song leader ras musik. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin gulut ukurku, erdalan tetap bandu. Galumbang si merawa jadi bas geluhku, lalap aku erpengendes, sebab Kam kap bentengku. Aku ia pulina, adi reh kesusahen, ibere kap sekawalndu, bage kap nina Tuhanta man banta si tapana. Tuhan melala kebiaren i bas ndalani kegeluhen enda. Kebiaren e megati mabai kita ndabuh ku bas perukuren si ndauh i bas Dibata nari. Tempa-tempa perbebenta e gegehen asangken gegeh Dibata. Bagi Daud si aru atena, sanga iayak-ayak Saul. Bagi kalak Israel si aru ate sanga iayak-ayak tentera Paro i Laut Tiberia Rau. Si erbanca kalak Israel jungut-jungut man Dibata, lupa ia kerna rencana Dibata, tempa-tempa Dibata la banci mulahi bangsana. Megati pe manusia nadingken Dibata jenari erpenalem nandangi kuasa-kuasa doni enda. Talu kita i bas perbeben nggeluh, seh maka lupa kita padan man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, kerna kinilangasupen ras kelepakenku. Perbeben nggeluh si arusna mpebayak kinitekenku, megati enggo naluken aku. Megati kutandalken Kam erkiteken nanami ingan cio-cio si deban. O Tuhan, alemi min aku. Sipebagesi pengakun dosanta alu rende. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras Ia. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta. Ya. Megati meganjang ukur, noga nimbak katana. Piadungna latih rukur, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, malah erlajar bana. Di mberat pe bas geluhta, menang di ras Ia. Marilah kita sekalak-sekalak ertoto i bas pusuhta, guna kerina kesalah-kesalahenta i lebe-lebe Dibata. Paksa teneng mulai. Nina Dibata, "La ateKu kam mate i bas dosa. Tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu, sabap Aku me Tuhan Dibatandu si setia, janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana. Aku me Dibata si megiken pingko-pingkon, si ngidah perbebenndu, si mperdiateken kearun atendu, si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Bagi Aku mulahi bangsaKu i bas perbudaken Mesir nari, bage me pe kam Kupulahi i bas perbudaken dosa nari. Kusasapken salah ras dosaKu, e maka nggeluhlah alu setia i adep-adepenKu. Ula mbiar, sebab Aku si milih kam. La kam Kutadingken, ingetlah padanKu man bandu si jadi gegehndu." Meriah ukurta, dosanta enggo ialemi Dibata, e maka mari radu ras kita rende, labai song leader ras musik. Amin dosangku mbue la terkira, si erbendau ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la tatakiNdu dosangku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan ngasapken dosangku. Tendingku enggo itebusi Tuhan, Iblis lanai ngerimrim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan ngasapken dosangku. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12. Iogeken kami secara tunggal. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu. La ateku nadingken kam." Erkiteken si e, ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa, jenari isungkuni nabi-nabi e ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, "tapi la padah sicakapken kerna si e." Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh njumpai Elisa, jenari isungkunna ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, Tapi la pedah sicakapken kerna si e." Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam erkiteken si e." Ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage, itangtangi Elia jubahna, igulungna. Ipekpekna lau e alu jubahna e minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu ope aku iangkat i bas kam nari. Bereken bangku sada bagin kuasandu gelah banci aku nggantiken kam." Nina Elisa njabapsa, "Mesera kal nehkenca pemindonndu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sangana aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janahna erdalan. Rempet reh sada gereta perang ernala bagi api, irintak kuda si ernala bagi api. Mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena, icaingkenna Elisa bajuna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Sope kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat lebe ukurta ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si erkeleng ate nandangi kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man baNdu Tuhan. Sebab i bas lias ras keleng ateNdu nge, maka i bas wariNdu si badia enda, enggo ka kami ipejumpaken Kam, kami kemahenNdu, ras kerina teman kami kemahenNdu, bage pe ngawan-ngawani perpulungen kami, si lit i bas kepkepen GBKP Runggun Simpang Marindal enda. Subuk piga-piga si enggo pulung i bas rumahNdu enda, Tuhan, rikutken pengaturenken runggun gereja, bage pe kami si ngikutisa arah media kami, arah live streaming kami, ntah pe kari arah media YouTube kami. Subuk kami i rumah, ntah i japa pe kami ringan paksa si genduari. Pengarapen kami maka KesahNdu si Badia, si erkuasa nandangi kami kerina, si erkuasa nandangi kemahenNdu bage pe kami si pulung i bas paksa enda. Seh maka arah kuasaNdu enda me ngasup kami guna mpenangkih ende-enden pujin ras penyembahen kami. Bage pe ngasup kami guna megiken kataNdu, janah pe ngantusisa ras makekenca i bas kegeluhen kami. E maka ngeranalah Kam man kami, Tuhan, i bas paksa enda, sebab kami kerina enggo ersikap lako ngaloken kataNdu. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto, dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, iogeken kami man banta kerina kerna Kata Dibata, si jadi palas khotbahta i bas paksa enda si nibuat i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 6, iogeken kami man banta, bagenda nina Kata Dibata. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni, si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami Kata Dibata. Tapi kebenaren si cidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus, si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si beritaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakndu erkiteken Jesus. Dibata kap si ngataken, "Ersinalsallah terang i bas gelap nari." Ia me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Seh jenda pengogenta enda. Salom mejuah-juah man banta kerina. Seh kami pe kita si rumah, ntah i ja pe kita ringan, ikataken kami salom mejuah-juah man bandu kerina kam kekelengen kami, kekelengen Tuhan. Bagi Tuhan masu-masu kami si lit i bas ruangen gereja enda, bage ka pe toto kami selaku salah sada kemahen Tuhan, ntah pe salah sada panditandu i tengah-tengah GBKP enda, kam si rumah ntah i ja pe kita ringan, tetap ka ipasu-pasu Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, minggu enda seh me kita i bas Minggu Pasion si pertama, sekaligus ka pe ikataken sebagai Minggu Estomihi. E me minggu si erti Estomihi enda secara sederhana adalah jadilah man bangku lingling kecion. Kalau ditranslate secara langsung dalam bahasa Indonesianya, secara letter-let banci sikataken, "Jadilah batu perlindunganku di dalam kehidupanku." Kita diajak untuk belajar dari pengalaman hidup Tuhan Yesus. Uga Ia i bas pasion si pertama enda isingetken man banta kerna penggejapen, kiniseran ras si deban si inanamina. Pergumulan-pergumulan yang harus Dia hadapi sampai pada puncaknya kari dungna Ia isalibken i bas kayu persilang. Janah perpulungen si ikelengi Tuhan, tema si enggo isikapken gerejanta i bas Minggu Estomihi enda e me terang si ersinalsal i bas pusuh. Kalau saya coba terjemahkan juga secara letter-letnya, ini artinya adalah terang yang terpancar dalam hati. Saudara, ada satu pantun atau puisi cinta, mungkin itu lebih tepat dikatakan pantun cinta. Dia katakan demikian, "Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Kepeken akhirnya, endingnya, keputusan untuk menyatakan cinta itu adalah di dalam hati. Sehingga kalau ada yang menyatakan cinta tidak berdasarkan hati, hanya berdasarkan mata, langa denga bagi arusna, bage, belum yang terbaik. Begitu. E kam maka istilah ama di mata penggurun, enggo bahaya, no, bage. Kemudian sehubungan dengan ini, saya juga sudah pernah sampaikan sebenarnya. Man banta perpulungen GBKP Anak Mejapa Peringan, situhuna enggo pernah enda isehken kami, baik i bas bentuk tulisan, mungkin dalam bentuk khotbah juga, ya, atau juga kita sudah pernah dari hamba-hamba Tuhan yang lain dengar. Maka nina i bas kegeluhenta kita manusia enda ada tiga hal yang penting. I bas bahasa kalak ah lepar, me kin bahasa Inggrisna. H yang pertama, the first H itu adalah head, takal, kepala. Di kepala itu ada mata, ada hidung, ada telinga, ada mulut, ada lidah. Kita bisa melihat, kita bisa mendengar, kita bisa mencium, kita bisa merasa. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Kerina si idah kita i bas head ndai, the first H ndai, lalu masuk kepada the second H, yaitu heart. H yang ketiga, yaitu heart, hati. Saudara, saya baru-baru ini menerima ada satu kiriman WA dari jemaat. Luar biasa, Pak Pendeta. Kalau kita terjemahkan, mungkin kam juga pernah sudah dapat itu, mungkin tapai bagi kita nggo sidak mikir. Kata-kata heart ah ndai bahasa Inggrisna, di tengah-tengahnya ada ear. Ear, telinga. Heart, heart, kak nina me bage. Dan ternyata katanya, kap dendu nina gundari luar biasana pemeteh jelma ibereken Dibata me kin. Cuping te nina, cuping, telinga, daun telinga ini, adi iseset, ipotong, disatukan hampir berbentuk hati. Ah, ini. Kalau ini diambil, lalu disatukan, digabungkan seperti bentuk hati. Ternyata di tengah-tengah heart itu harus ada telinga, ear. Artinya ini sederhananya juga apa? Yang di dalam hati itu ketika kita juga mau ucapkan atau ungkapkan, tidak hanya melihat, tidak hanya mencium, merasa, tapi juga harus didengar. I bas dampar si enda bage kap si rusur jadi persoalan me kin, baru-baru enda lit kami ngerana-ngerana ras sekalak pendetanta ka bagelah. Ini yang paling sulit memang sekarang ini, Pak Pendeta, apalagi kalau kita hubungkan dengan pastoral, mendengar. Kalau berbicara atau mengungkapkan sesuatu, membicarakan sesuatu tanpa ada kemauan untuk mendengar dulu, enggo asbun gelarna me kin, asal bunyi. Belas-belasi saja. Adi labo sibegiken lebe kai kin kerina jadi informasi, kita lihat, kita telaah, kita pikirkan. Nah, ini kan otak juga di kepala kita, di head tadi, me bage. Kenca enggo sidah siukurken, dipikirkan di sini, lalu dikirimlah ke hati kita. Baru the last H. H yang terakhir adalah hand, tangan. Adi bage perpulungen si kelengi Tuhan, si ikataken pusuh, si ikataken hati itu adalah tempat untuk bisa merenungkan semua yang kita lihat, semua yang kita dengar, semua yang kita rasa, semua yang kita pikirkan, lalu aksinya itu dilakukan dengan simbol tangan. E maka reh nina tema renungenta sekali enda terang si ersinalsal i bas pusuh. Yang bisa juga kita pahami bahwa pusuh te harus terang. Hati kita itu harus terang. Atau dari hati kita itu harus terpancar terang. Supaya apa? Amsal 4 ayat 23. Kuan-kuanen 4 ayat 23, bahasa Indonesia, nina bagenda, kuage lebe bahasa Indonesia. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Wah, ini yang luar biasa. Bahasa Karo nina bagenda, manjar-anjar kam rukur nina. Sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Kepe. E maka kai pe, adi kam orang tua kami dahndu me megati nge, adi mama enda Sitepu enda rusur bas sidang-sidang kami bage kak nina. Ya, ukurken lebe manjar-anjar, ola kita meter-meter sakalaban keputusen, e mage. Sehingga ada juga guru-guru bahasa Indonesia sudah ajarkan kita kan bage, pikir itu pelita hati, pikirkan dulu. Setelah kita pikirkan, direnungkan dalam hati, lalu pikirkan lagi, lakukan dengan apa yang terbaik yang bisa kita berikan. Kuan-kuanen jelas kal kataken, Amsal jelas katakan, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Sehingga ada satu nyanyian kan, pemusik itu tahu, singer atau song leader itu tahu. Bapa, sentuh hatiku, ubah diriku atau hidupku. Kan nyanyian itu juga mengajak kita untuk mengubah diri, mengubah hidup, sentuh dulu hatinya. Kam pe adi lo kam tertarik, adi labo lit dek nina bas pusuhndu ah, kam orang tua kami, sentabi bapa kami, nande kami, umpamana, termasuk pe si enggo Saitun, si enggo lansia, ape ka si kuh denga kam i rumah, inget-ingetndu min, kecuali adi nai, ya, main ijodoh-jodohken me kin. Jodoh-jodohken pe me, lit ka nge bas pusuh ape, enggo cocok ninta me kin. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan enda ngatakenca man banta bahwa terang si ersinalsal i bas pusuh e merupaken satu perkara yang penting, satu hal yang penting dalam kehidupan kita, karena apa yang kita lakukan itu berangkat dari perenungan yang ada di dalam hati kita. Ape ka dahndu bas pusuhta si enggo dem alu kata Dibata me bage. Di dalam hati yang sudah dipenuhi dengan kebenaran firman Tuhan, maka segala perkara yang terjadi dalam kehidupan kita itu kita percaya seperti nyanyian juga berkata, dalam segala perkara Tuhan punya rencana. Ya, bage, la lit si la mehuli si iaturken Dibata i bas kegeluhenta. Nah, persoalenna genduari uga nge caranta gelah lalap lit terang i bas pusuhta ndai, sebab terang e merupaken ulu mpepaguhi kinitekenta man Tuhan, e erbanca maka melcik kal ukurta. Kita punya ketetapan hati untuk melakukan apa pun dalam kehidupan kita. Bagaimana caranya? Paulus mengajak kita untuk merenungkan dari 2 Korintus 4 ayat 1 seh 6, enda enggo sioge ndai ras-ras. Si pertama lebe ya, iajuk kami man banta kerina. Mari sigejapken kuga perkuah ate Dibata si lit i bas kegeluhenta. Kita merasakan kasih karunia Allah dalam kehidupan kita. Ma enda si ibelasken Paulus ndai me kin, gejapkenna kal si e. Perkuah ate Dibata kal si erbanca maka bagenda terjadi bas kami, bas aku e nina. Labo ban hebatna, labo ban jagona ia. Saudara, secara duniawinya Paulus ini kan hebat sebenarnya kan. Dia punya, apa, hak kebal hukum. Kalau itu dilakukan untuk orang-orang Israel atau orang-orang Yahudi, la ia ipersoalken, e ka makana mate pe Stepanus banna, la jadi persoalen. Secara kehidupan dunianya dia adalah seorang anggota dewan. I bas kegeluhen teologi orang Yahudi, dia adalah seorang guru besar. Dia seorang dosen, pengajar. Secara kehidupan dalam Taurat, dia ahli Taurat. Boleh dikatakan bahwa Paulus itu merupakan simbol uga keberhasilan sekalak orang tua ngajarken anakna alu benar kerna kata Dibata. Itu Paulus. Secara materinya, adi anggota dewan ka akapndu ia, dia punya hak kebal hukum ka akapndu ia, ia sekalak guru besar ka akapndu ia, sekalak dosen ka akapndu ia. Secara materi kan nggak berkekurangan. Tapi luar biasa. Ketika Allah bekerja dalam kehidupannya, melalui kehadiran Yesus itu menangkap dia, dan Allah itu bekerja dalam hatinya. E ka maka lit kalak ngatakenca hati itu adalah pusat kehidupan. E maka ndur kai pe kita me eng lebe si sentuh bagi kata kami me kin. Allah sudah sentuh hati Paulus. E maka gejapkenna perkuah ate Dibata ndai, perkuah ate Dibata ndai erbanca maka dungna nina, kai nai kuakap e keuntungan, genduari kuakap kerugian. Nggeluh man bangku sada kesempatan, mate jadi satu keuntungan. E maka la persoalen man bangku nina Paulus, mate ntah nggeluh. Karena dalam Roma dia katakan bahwa Tuhan itu adalah Tuhan untuk orang yang sudah mati dan juga Tuhan untuk orang yang masih hidup. La persoalen bas ia bage. E kap adi enggo sisentuh hatinya. Saya mau ajak kita semua, kam khususna perpulungen Tuhan i bas kepkepen GBKP Runggun Simpang Marindal enda. Sekalenda kami sebagai salah sada panditandu i bas GBKP enda ngajuk kita. I bas belinna persoalenta, i bas buena perbebenta, apakah e soal pinakit, soal duka cita sehubungen ka pe ras kerna COVID-19 si lit si genduari enda umpamana. Mari kita coba juga lihat uga belinna perkuah ate Dibata. Beberapa minggu yang lalu di salah satu gereja kita reh ningku bagenda, jangan melihat, jangan terlalu fokus untuk melihat persoalannya yang besar. Tapi mari lihat Tuhan kita itu yang besar. Kuasa Tuhan kita itu yang besar, e si penting me bage. Sehingga dungna reh gegehna kita i bas ngalaken kerina keadaan. Tapi perlu ka kita metenget nina. Ya. Gelah pusuhta ndai terang, supaya hati kita itu terus terpancar sesuatu yang baik dari sana, kita juga harus menyadari bahwa lit ka kepeken kalak i bas kegeluhenta enda si la denga ngaloken Tuhan. Enda ndai ikataken Paulus, kalak si bage si ikuasai dibata-dibata doni denga ka pe nina. Artinya saya mau katakan bagi kita sebagai hamba Tuhan man banta bahwa i bas kegeluhen kenyataanta, i bas doninta. Jangan-jangan juga dalam skop keluarga kita masih ada seperti itu. Masih ada orang yang belum sepenuhnya percaya akan kuasa Tuhan. Enda dage ya. Kai dage ertina kam tutus ertoto, tutus ku gereja, ngoge Pustaka, Pustaka Si Badia mungkin deba mulai lima kali diulang bolak-balik. Uga maka dage lit denga persoalan, lit denga perbeben. Saya tidak setuju ketika seorang pengkhotbah ngatakenca bagenda nina, "Em dahndu, aku me bas situasi-situasi COVID enda pe tetap nge aku rajin beritaken Berita Si Meriah, ku jah, ku je, ku jah, ku je. E maka dahndu tutus kal aku erkiniteken." Ngerbanca maka lakukenna. Oke, bisalah seperti itu. Saya percaya itu iman dia, silahkan. Tapi adi bage uga dage kalak si kena la dage erkiniteken? Apakah orang yang terpapar COVID itu sudah pasti tidak punya iman? Atau orang yang tidak pernah kena itu atau yang belum pernah kena itu sudah pasti punya iman? Oh, bukan itu persoalannya. Tapi yang menjadi realitas sama kan seperti pertanyaan ajar-ajar Jesus man Tuhan Yesus, "O Guru, uga dage kerna anak enda, si cacat enda, dosana nge ntah dosa bapa nandena?" Tapi Yesus jelas katakan, labo dosana, labo dosa bapa nandena, tapi supaya kuasa Tuhan itu semakin termulia. Kondisi yang ada, ketika kita hidup di tengah-tengah orang yang belum, tanda petik, menerima kuasa Tuhan dalam kehidupannya, la iakukenna kerna si e, itu bagian dari cara Tuhan untuk kita bekerja, gelah banci reh tergejapna man banta kuga Tuhan erdahin i tengah-tengah kegeluhenta. Ya, e maka ola ka ateta nembeh. Ya, anak enda lo man temanen e, engkai lo tek pe man Dibata, si bage denge perlu sitemani, me bage. Si bage denge si perlu manjar-anjar kita mabaisa, nuduhkenca man bana, enda kap buktina kalak si erkiniteken ningen e bage. 94 sampai 99 kami sedikit kesaksian, melayani kami i LP Tanjung Gusta, LP Anak ras Rutan Tanjung Gusta. Selama 5 tahun masa kuliah lah. Kami ikut sebagai pengurus KPI kampus nari, termasuk pe lit kami persadan pengurus pelayanan, tim pelayanan ke penjara se-Sumatera Utara. Masa si ndai dipercaya kami sebagai sekretaris tim. Wah, puji Tuhan, ya bage. Reh nina kesaksian salah sada bas napi, bas penjara nina bagenda. "Wah, luar biasa, Pak," nina. "Kedatangan kalian ke kami itu." Bicarakin dia, adi kataken kari Tuhan kal ntah meganjangsa kal kari kap kami nina. Enggo bagi-bagi utusen Dibata kal kap kami, bagi lebihna sangken malaikat e kap kami, kerehenndu e nina. Pernah aku sakit sekali nina, mesui takalku nina. Sungkuni temanndu aku nina, timndu ndai nina, "Kenapa kam kok nggak serius bage?" nina. "Sakit kepalaku, Bu," nina. "Bereken nang man bangku inja kal ngenca," mere meli inja nina ndai mekin. "Wah, luar biasa kuakap, Dibata kuakap mberekenca, Pak Pendeta, Bang," nina man kami mekin. "Malem aku, sehat aku, maka lalap bas pusuhku aku inget si e," nina. Yang saya mau katakan dalam kehidupan kita, ada kemungkinan, selalu ada kemungkinan, nothing impossible, tidak ada yang tidak mungkin. Bahwa Allah itu bisa bekerja, Dibata e banci erdahin i bas kegeluhenndu, kegeluhenku, kegeluhenta kerina. Guna kai? Mabai kalak si deban, si langa denga erpengarapen, si langa denga erkiniteken man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E sigejapken Paulus pe. Ya. E maka pusuh si bersih nge ngenca maka banci ngaloken kalak si bage rupana. Langa di bas pusuhndu e pe rembep-embep denga nge, e kap e. Masih ada dendam, masih ada perkara yang belum terselesaikan. Adi nina jemaatku si kulayani i Polonia, Biring, ya, Biring ningen e enggo teh kalak nge kerina di Polonia mikin, nande Nando atau doktoranda jenda Mita. Masih ada luka batinnya nina. Ini sulit untuk bisa memahami apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kita bagi orang lain, ya. Nah, si terakhir sebagai penutup, erlajar kita arah kai si ikataken Paulus ka pe jenda. Mari siidah bahwa lit denga kam pusuh si ngaloken Tuhan i bas kegeluhenna. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas dampar si enda iajuk kami kita erlajar arah pengalaman Elia dan Elisa. La kin tehndu, tarik Tuhan me atena si Elia, nina man Elisa. Kueteh, la pala cakapken e. Lo bage Elisa, jenda me kam nina Dibata, aku ku jah kal lebe, lang Bapa, ku ja kam ku je aku. Bage demikian. Kenapa? Karena Elisa sudah mengerti, Elisa sudah tahu, kita percaya. Sedangkan kelompok nabi-nabi saja pun sudah tahu tentang itu. Apalagi Elisa yang bersama dengan Elia. Erkiteken tehna sura-sura Dibata, tehna perbahanen Dibata. Kenapa? Kita percaya karena hatinya yang bersih itu. E maka bicara kai pe nina teman, si meteh kerna si ikataken Dibata man bana, kerina dia terima. Iya. Ntah atendu gelah kueteh, aku pe kueteh nge katandu e nina, me banci kang bage mikir. Tapi la bage nina. Ya, maaf. Ada banyak orang kan tidak seperti itu. Nuri-nuri teman man banta, bage-bage dehndu pertua, bage-bage dehndu diaken, bage-bage dehndu pandita. Ih, ntah atendu aku mau tu nari la kuangkas ena, nina nge kin. Lit kang kap kami panditandu pe tah lit nge bage-bage la. Adi pertua diaken tah lang bage la mikir. Yang saya mau katakan, Elisa menunjukkan tidak seperti itu. Saya sudah tahu itu, tapi lo pala cakapken si ena. Perkataan itu kalau secara psikologisnya kita lihat, itu kan perkataan yang menunjukkan, "Udahlah, sedih kali dia ini sebenarnya. Nggak usah lagi lah dibicarakan lah. Udah tahu aku, udah kudengarnya itu," nina bage kin. Bukan perkataan yang sombong. Labo ngataken salah di atena cakap kalak ah ndai kerina lang, tapi enggo me lo pala cakapken si ena nina. Saudara, saya mau katakan bagi kita, dengan hati yang bersih, i bas pusuhta si bersih ndai, mari sitempatken kalak si deban pe, rikutken si ngena ate Tuhan. Sitempatken pe dirinta i tengah-tengah kalak si deban, terlebih-lebih ku adepen Tuhan pe, bagi si ngena ka ate Tuhan. Gelah kai? Gelah ngasup kita terus ndalani kerina keadaan geluh i bas kegeluhenta. Minggu ini adalah Minggu Estomihi. Minggu ini adalah Minggu Pasion yang pertama. Kita diajak untuk merenungkan berbagai-bagai kiniseran, penderitaan yang dialami Tuhan Yesus. Dan Dia tetap bertahan. Karena apa? Karena kasih-Nya. Tepat juga pada minggu ini, hari Valentine, ini bage. Happy Valentine's Day man banta kerina. Kita si jenda bage pe si i rumah ntah i ja pe. Hari kasih sayang di dalam nama Tuhan Yesus. Man perpulungenta Polonia, pagi-pagi ndai enggo kusapa kerina. Mejuah-juah, Happy Valentine's Days in the name of Jesus, di dalam nama Yesus, ningku man kerina perpulungen, man banta pe bage. I bas minggu enda ka pe ipersingeti man banta, berbicara tentang kasih, berbicara tentang hati. Berbicara tentang hati, jangan lupa ada simbol yang sudah kita pelajari tadi. Pakai semua yang ada di H, the first H, bawa dalam hati kita, lalu aksikan dengan perbuatan kita, hand kita, semaka semakin terpuji Tuhan, megegeh kita i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Toto kita. Kataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas katandu si enggo ialoken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana. Tapi tek kami maka KesahNdu si Badia terus ngerana. Lako mereken antusen si lebih mehuli, antusen si lebih payo man kami kerina. Terpuji termulia Kam Bapa, sebab i bas Yesus Kristus kami ertoto, dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Mari ras kita kerina tedis, seh me kita i bas pengakun kinitekenta. Mari dage siakuken kinitekenta, seraduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petulariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, seh me paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur e me, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendihndu, asa gegehndu lit," janah tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa pengasupen, mari sipersembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, runggun gereja ngataken bujur man banta i bas kita ngunehken persembahenta. Terpuji Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina. Seh kita i bas pertoton kerna persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto, toto kita. Terpuji, termulia Kam Bapa si tetap erkeleng ate nandangi kami. Kam kap Tuhan, i ja i bas renungen-renungen PJJ kami pe enggo Kam isehken Kam man kami, si enggo mereken man kami kemulian, kehamaten, bage pe bas sada minggu enda ka kari irenungken kami si mereken kepentaren man kami. E maka i bas kerina pemereNdu termasuk pe ibereken Kam kejuah-juahen man kami. Enggo ka banci kami ngelakoken ibadah kami pe sendah. Kami si pulung gereja piga-piga, bage pe si i rumah ntah i japa pe keringan paksa gundari. Mungkin tidak hanya yang jemaat GBKP Simpang Marindal, tapi juga dari yang lain pun yang boleh bergabung arah media live streaming kami, ntah pe YouTube kami. Tuhan, kerina enda igejapken kami keleng ateNdu kap, e maka ngataken bujur kami man baNdu. Pengataken bujur kami salah sadana i bas paksa enda icidahken kami. arah persembahen si enggo ipepulung kami atau si isehken kami kari laporenna man runggun gereja. Pasu-pasu gerejaNdu, Tuhan, gelah banci makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasuNdu pe si lit denga ka i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe tetap ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Bage pe Tuhan, secara khusus, ertoto kami kerna kerina kami si pulung i bas gereja enda. Teman kami serayanNdu, kami pandita, pertua, diaken, ntah pe emeritus, bage pe norana rasna kerina. Bage pe perpulungenNdu, Saitun ntah pe lansia, ntah pe Mamre Moria, Permata KKR, si i gereja, bage pe si i rumah atau i japa pe paksa genduari enda, Tuhan. Khususna i bas kepkepen GBKP Runggun Simpang Marindal enda, i bas pelayanen pendeta kami, Pendeta Darma Ginting, si lit i tengah-tengah runggun enda. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina. Kerina kecibal geluh kami endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Pasu-pasu pelayanen-pelayanen kami. Pasu-pasu usaha pencarin ras pendahin kami. Pasu-pasuNdu jabu-jabu kami. Pasu-pasuNdu anak-anak kami, i bas pertumbuhenna, i bas sekolah ntah pe studina, i bas pendahinna, i bas ia ndarami temanna nggeluh. Tuhan yang memberkati semua hamba-hamba Tuhan, jemaat-jemaat Tuhan, bahkan seh ku bas anak-anak kami si kitik-kitik denga pe. Tuhan, tetap kami erpengendes man baNdu, bereken kesehaten, bereken kejuah-juahen. Si i bas paksa sakit, i bas paksa enda Tuhan enda pe iampeken kami ku bas tan keleng ateNdu. Kekelengen kami nande Evan Pandia, Heski Pandia, Tigan Samuel, nande Seri Riahna Kaban, Bapa Xavier Sianturi, Bapa Lita Ginting, Bapa Kezia Ginting, Nande Kezia Ginting, Bapa Nugraha Sialagan, Bram Sialagan, Bapa Timoti Sialagan. Tuhan, Engkau tahu kondisi mereka. I bas paksa-paksa irawat i rumah, pemulihan di rumah. Kami percaya Roh Tuhan tetap bekerja dalam kehidupan mereka, memberikan pemulihan, memberikan kesehatan. Engkau kembalikan kondisi mereka seperti sedia kala. Janah tek kal kami, i bas keleng ateNdu, i bas waktuna kekelengen kami enda pe banci ka ras-ras kami ngelakoken aktivitas kami bagi sedia kala. Bage pe mungkin ntah la ibelasken kami gelarna i bas paksa sakit genduari. Enda pe Bapa endesken kami ku bas tan keleng ateNdu, gelah Kam si masu-masu kesehaten kekelengen kami enda kerina. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto kerna rikutken momo kami, kekelengen kami senina dingen turang kami, si enggo nehken pengakuan imanna dalam rangka pembangunan gereja ntah pe nikapken gereja enda tole. Tuhan, Kam si masu-masu, si enggo nehken persembahen tanda pengataken bujurna i bas kesehaten kejuah-juahen si ibereken Kam man bana, bage pe si enggo nehken bagian persepuluhenna. Tuhan, ipercayaken kami si enda kerina ku bas tan keleng ateNdu, gelah Kam si ngajari runggun gereja makekenca bagi si ngena ateNdu saja. Bage pe program-program runggun enda, kerinana ipasu-pasu Kam, Tuhan. I bas kondisi pandemi COVID-19 enda pe, tetap kami kerina serayanNdu ras perpulungenNdu, ersada arih, ersada ukur ndalanken tugas pelayanen kami. Ertoto pe kami rencana pemasu-masun kekelengen kami, ntah pe anak kami, Brahmana Putra Brahmana, Brahma Putra Brahmana, ras kekelengen kami, Harni Natalia Beru Pinem. Enda pe Tuhan Kam si masu-masu, gelah i bas waktuna kari pemasu-masun enda erdalan alu mehuli. Keleng ateNdu lit i bas kegeluhen jabu si mbaru enda pagi. Bage pe rencana kerna jadwal kunjungan gereja, sekaligus dalam rangka njaga kebersihen gereja enda, melibatken PJJ ras kategorial, Tuhan Kam si masu-masu, gelah kerina muat bagin rikutken keriahen ukurna. Bage pe Bapa, hal-hal si berhubungen ras keputusen sidang majelis runggun Simpang Marindal enda. Enda pe Tuhan Kam ka si masu-masu serayanNdu kerinana, gelah banci keputusen sidang majelis enda idalanken alu mehuli guna kemulian gelarNdu, tetap terpuji termulia gelarNdu i bas kegeluhen kami kerina. Bage pe Bapa, enggo ilakoken kolekte ekstra guna nampati pelayanen pandita. Kam si masu-masu kekelengen kami, pandita kami, si melayani i tengah-tengah runggun enda. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami kerna si berulang tahun i bas tanggal 8 seh tanggal 14 Februari. Pertua Bapa Abram Sitepu, Bapa Priskila Ginting, Bapa Ervia Tarigan, Bapa Sesi Ginting, Michelle Grafia beru Tarigan, Nande Elianta Tarigan. Tuhan, Engkau yang memberikan umur yang panjang man orang tua kami, man sinturang kami, man anak kami. Supaya dengan umur yang panjang, semakin panjanglah, semakin banyak hal yang bisa mereka lakukan untuk kemuliaan nama Tuhan dalam kehidupannya. Berkati pe ulang tahun perjabun kekelengen kami antara tanggal 8 seh 14 Februari enda ndai. Keluarga Bapa Avenia Tarigan, keluarga Bapa Friskila Ginting, keluarga Bapa Mika Ginting, keluarga Bapa Tasia Sembiring, keluarga Bapa Sagita Ginting, keluarga Bapa Ariza Tarigan. Tuhan, Engkau yang memberkati keluarga mereka, menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, janah arah keluarga enda nari pe termulialah gelarNdu si badia. Endam toto pengarapen kami, Tuhan, kerna situasi bangsa ras negara kami enda pe, tetaplah Kam si campur tangan, terutama i bas paksa-paksa ndalanken vaksin enda. Gelah kedungenna kari kerina kami banci ndatken vaksin bagi si enggo iaturken sue ras prosedur-prosedur si lit, gelah arah si e pe tambah kesehaten kami, tambah tetapna ukur kami ndalanken kegiaten kami. Bujur Bapa, itutup kami me kebaktin kami enda. Kerina kami si muat bagin i bas ibadah sendah, kami pandita si nehken kataNdu, pertua ras diaken kami runggun gereja si melayani bas bidangna masing-masing. Kekelengen kami, pemusik kami, song leader ntah pe singer kami, operator kerina peralaten-peralaten kami, bage pe keluarga koster gereja Tuhan, si ngaturken parkir kami pe, enda pe endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Seh maka arah pelayanan si lakoken kami, termulialah gelarNdu si badia. Kebaktin kami minggu si reh pe, banci erdalan i bas keleng ateNdu saja. Bujur Bapa, tek kami ibegiken Kam toto ras sembah kami enda, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Seh kita i bas perpadanen man Dibata, mari ras kita tedis. Kita enggo ipilih Dibata jadi anakNa. Janah enggo isikapkenNa pe man banta si mehuli si jadi sikerajangenta, gelah kita ngasup ngalaken perbeben geluh, janah tetap erpengarapen man Dibata. Ateku tetap ras Kam, Tuhan, tetap nggeluh i bas rencanaNdu si enggo isikapkenNdu man bangku. Aminna pe melala perbebenku, erpadan aku tetap erpengendes man baNdu, Tuhan. Tuhan enggo mereken jaminen man banta, maka Ia me ingan cicionta si megiken pingko-pingkonta. Uga dage ninta? Tetap aku tek ras ulu teguh kucikep padanNdu man bangku, Tuhan. Erpadan aku nginget perkuah ateNdu i bas aku menaken dahinku tep-tep wari. Man baNdu saja kuendesken perbebenku, janah kuberitaken gelarNdu si tetap serta ras si erkeleng ate man bangku arah perbahanenku tep-tep wari. Sipeteguhi perpadanenta alu ras kita ngendeken ende-endenta. Yesus lape-lape tandingku, Ia njagai kita. ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Aleminlah min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah, ersaksilah kam kerna Dibata i bas kerina dampar kegeluhenndu, dingen alokenlah pasu-pasuNa. Ia me Dibatandu, si enggo milih kam jadi persuruhenNa. Ula mbiar, ipasu-pasuNa kam, ikawaliNa kam, janah ipegegehiNa kam guna ndahiken si ngena ateNa. Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Shalom. Shalom. Ya, bujur ninta man Tuhan, kebaktin minggunta enggo dung erdalan alu mehuli. Janah kerna enda lit momo kerna ipasu-pasu tumbuk, entabi. Jadi, bujur sikataken man Tuhan kerna kebaktinta enggo dung, mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina.